llueva, nieve o haga frío. Aunque se desborde el río, sea gigante o enano, gusta meter el humano, la pirulilla en remojo, ya sea tras un matojo o doblando la esquina. Solo hay una medicina para sanar ese antojo. El asunto del joder parece no tiene enmienda. Yo no es que mucho lo entienda, pero a mi modo de ver, creo ver que la jodienda debe ser algo muy bueno, pues no hay un alma de trueno que no goce esa prebenda. Nadie por esto se ofenda, que joder no tiene freno. A todo el mundo le gusta clavar a fondo la fusta, sea chino o agareno. Y quien no tenga mujer o no tenga un puto duro, que tampoco pase apuro en buscar ese placer, porque lo puede obtener usando bien una mano. Se frote bien el banano sin miedo a despellejarlo. No se trata de pelarlo, sino gozar a lo sano. De dar juego a la cintura, eso trata la vida. Si no quieres ver perdida la verdad de la natura, es el humano criatura hecha para el buen gozar, sin miedo a que por pecar se nos mande pa'l infierno. Eso a mí me importa un cuerno. Nací para disfrutar. Hay alguna que se afrenta si de este tema se habla, pero verás que la diabla permanece bien atenta, que a todos gusta la tienta, aunque mucho disimule, pero les gusta que rulen por los bajos las cosquillas, aunque vayan de beatillas, les gusta que las ondulen. En toda cueva cerrada crecerán las telarañas, y en los ojos las legañas por esa actitud errada. Vive bien equivocada la persona que se niega a recibir una friega de vez en cuando en los bajos, porque se cubre de andrajos lo que a diario no se riega. Que cure no hay medicina, de las ingles el picor, es tan solo con amor como el ardor se domina, con que tu paso encamina buscando otra dirección, que aquí ni tu bendición ni tu braguero de lata lograrán que mi patata no busque satisfacción. Esto le dije a la sor, que vino con un braguero, pretendía con su esmero acabar con mi picor, que se pensaba la flor, hacerme cambiar de idea, diciendo que como tea ardería en el infierno. Y yo le dije, y un cuerno, no creo que usted lo vea. Y vuelve la burra al trigo, vaya con la beatilla, será que como no pilla, lo mira como un castigo, pues no ha de poder conmigo, que lo tengo yo muy claro, y no paso por el aro de ninguna mojigata, y puliré bien mi mata, pa' que brille como un faro.